Где ты там? Қаны құрсант бек бір шер айтып бәресен мі бізәрі? Соға бәреміз сайына, соғаларымыз ба? Қаны? Басадық. Қабаламыз аппақ. Пишанасы аппақ. Хасасы аппақ. Көпірақ берін? Көпірақ бен ойыншақ. Өлдіңі? Сау соға бәреміз. Рахмет. Құрметті абонатшылар, барша-баршаларыңызды жаңа жылыңыз білен шын қалбымыздан тәбриклейміз. Қаны бір рәсім әтшеміз, енді бір келіктенмеміз. Қаны балажаларымыздан шері іштеміз ме? Қаны кімден башымыз? Мен сүремен кітапны, ойгенімен құсапны, мен сүресім түземен, құсны қатқам язамен, әлә ұқшыны әтім, космоске үчер атым, мен мәктәпке барамен, ұқып білім олемен. Әкче-әкче, жанәкче, епроқларың нинәкче, афрофыңды айналып, қошық әртеміз бәкче. Карбамыз, апак, Новый год, Новый год, это братька жду, это братька жду, я, мама, папа, весь семья. Карбамыз, апак, пишарасы, апак, хасасы, узынца. Ханы мэн хасам? Йо? Пишарасы, апак, хасасы, узынца, капрак, пэн, уинца. Ай, молодец. Соға бермейме мұнда, ке? Қарым қала кіләні қатпай бір маға ярдан бәрі қойма. Бұ балаға қат кетті, ой. Бұр балаға қат кетті. Қайсы, бұл мұй? Қуанш көз ясылару, Қуанш көз ясылар. Қат, атай. Шермен ау. Шер ай, қош қайт қаласын. Қош қайт қаласын. Ха?
Kamra bağım soğuk bak, bir şey nesi yağıt bak, kasası uzunçak. Kıfrak bir berinli oyuncak. İyi klap posam attı. Kanım he, bu sana cep yok. Ай, молодец. Kuaz gözyaşları mı? Bu kar babanın şumali kutupta epkiyen sovgası mı? Kime bu? Kime? Küçük. Da dur. Kanı. Neçe yaştasın? 5. 5 yaşta mısın? Adın kim? Meftune. Meftune? Nerede okuyorsun? Ders sata barasan? Kaçı ders sata barasan? 6. Terbiyeçin adı kim? Ümide. Ümide? Kanı şiir aytıp şiir öğretti mi sana? Kanı şiir aytıp beresen, padarki bereme. Kız babam sapak pişen yapak hasas uzun çok güzel oyuncak. Ay maladis. Al yine. İçinden çıkan atla bazen hadi iyi bir at yaksın mı? Tocando sua xereca, cadu, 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 cadu.